Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hijah. Nahmaduhu jalla 'alal in'ami bi ni'matil imani wal islami. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nazira. Wa da'iyan ilallahi biidznihi wa sirajan munira. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tala umruhu wa hasuna amaluh." Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Sadaqallahul azim. Puji beserta syukur marilah saban sare sabe-sabe geutanyoe tapujoe sidroe Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senantiasa di Allah nyang mantong neubri keuseumpatan keupada geutanyoe babandum, khususnya warga gampông Cat Iboh nyoe. Maka keuseuhatan nyang neubri di Allah bak malam nyoe sangat meuyum dan meuharga. Kareuna le di antara geutanyoe nyang hana lé neubri keuseumpatan di Allah Subhanahu wa Ta'ala, leubeh-leubeh keuseumpatan nyang lagée malam nyoe, nyang tameusapat saban-saban teuh bandum bak teumpat nyang paleng neuridai lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni dalam keubon syeuruga bak saboh dayah nyoe. Padahai le ureuëng laén nyang mantong seuhat hana geubri keuseumpatan di Allah, hana troh geulangkah bak teumpat nyang mulia nyoe. Padahai bila takalon ureuëng nyan kadang seuhat. Padahai bila takalon ureuëng nyan kadang ureuëng nyoe adalah meulebihi daripada ureuëng-ureuëng nyang laén ngon geujak na, bahkan toe lom ngon dayah, tapi hana troh geumalam nyoe. Itu meumakna geutanyoe nyang ka hadir bak malam nyoe keunoe nyang bahwa keuseumpatan geubri di Allah nyoe nyang hana geubri keu bandum manusia, melainkan ureuëng-ureuëng nyang neukhususkan di Allah. Maka beurbahagialah geutanyoe bak malam nyoe nyang ka neukalon di Allah deungon gaséh sayang. Watée Allah Ta'ala ka geukalon geutanyoe deungon pandangan rahmat, la yu'adzibuhu ba'dahu abada, Allah tidak akan menyiksa geutanyoe mulai donya sampoe troh u akhirat. Meuiréng nibak nyan salah diiringi beurnada salam, marilah sama-sama geutanyoe lakée, tamohon tameugadée bak Po teu Allah. Hendaknya beuneukirém dan neulipat gandakan keupada sidroe panghulée dunia akhirat, panghulée ureuëng Arab dan Ajam. Boh até daripada Aminah, gaséh sayang daripada Abdullah, keucintaan ureuëng Arab dan sekitarnya, sampoe troh gampông geutanyoe nyoe u Cat Iboh, yaitu Nabi nyang neukirém di Allah di teungoh reun-mareun donya. Nabi nyang neukirém di Allah di teungoh jameun seupôt-seupôt that bak watée nyan. Keupeue neukirém Rasul? "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak," untuk memperbaiki akhlak manusia bak watée nyan mi. Akhlak deungon Allah dan akhlak deungon Rasul beserta akhlak sesama hamba-Nya Allah, yaitu Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad, nyang seudang detik-detik geutanyoe peringati bak malam nyang berbahagia nyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takzim yang mulia dan yang terhormat, terutama sekali kepada walid geutanyoe bersama beserta keluarganya, nyang bak malam nyang berbahagia nyoe na di teungoh-teungoh geutanyoe. Hendaknya tameulakée bak Allah beuneubri keuseuhatan, beuneubri keumampuan untuk neudidik aneuëk geutanyoe mi, untuk geudidik generasi nyang akan datang, nyang akan tapulang nanggroe tapeujaroe agama 10 thon, 20 thon teuk ukeue. Itulah generasi nyang geudidik nyang na bak dayah geutanyoe bersama. Selanjutnya, yang mulia dan yang terhormat kepada Teungku Geuchik nyang tanyoe geuduek di sampéng lôn, Pak Geuchik, Pak. Maka lôn kalon paih sampéng geuchik watée lôn duek, alhamdulillah. Lôn bayangkan malam nyoe ka na BLT meubacut. Rupa jih bak ukalon ateueh rukok ka HD keunong barang. Hanya rukok HD, rukok hadiah. Meumakna nyang bahwa geuchik geutanyoe, alhamdulillah, mulai dari rukok lôn kalon. Meunyoe nyan rukok Pak Geuchik kali nyoe, jeuet lôn jak bak inspektorat, lôn peugah bék drop-drop gobnyan lôn peugah. Dan meulakée bak Allah, beuseuhat geuh, beuék geubimbéng geutanyoe, khususnya warga gampông Cot Iboh nyoe, beserta ék geupike dan menjadi garda utama di dalam pengembangan dayah Babul Munawarah nyoe. Selanjutnya, yang mulia dan yang terhormat kepada Dewan Guru, yang inong ataupun yang agam, yang tugas uroe ataupun yang seumeubeuet malam. Selanjutnya, yang mulia dan yang terhormat kepada Ketua Pemuda Harapan Bangsa, baik yang putra maupun yang putri, takzim saleuem gaséh sayang ulôn tuan kepada santriwan santriwati nyang na bak dayah nyoe beserta nyang na bak dayah-dayah nyang laén. Pakon lôn peugah lagée nyan mi, karena deungon beureukat na dayah dalam gampông, deungon beureukat na ureuëng beuet dalam gampông, gampông geutanyoe mulia, gampông geutanyoe teutôb maksiet. Gampông nyang na dayah teutôb maksiet. Walau dum ék tiga, dum ék rayeuk tapeubuet maksiet dalam gampông, maka meunyoe na dayah dalam gampông nyan, pandangan secara umum adalah gét. Maka rahmat Allah pih neupeutreun meunyoe na dayah dalam gampông geutanyoe. Pakon? Karena nyang gidong tanoh lam gampông geutanyoe nyoe ureuëng peutheun agama Allah. Kon awak peutheun pemilu, awak peutheun agama Allah. Ya, maka mulia that gampông. Leubeh-leubeh lagée bak malam nyang berbahagia nyoe geutanyoe tajak duek keunoe mi, tajak peusapat droe teuh, tajak peusaboh droe teuh ngon santri ngon santriwan beserta takeureuja sama, maka terjadilah bak malam nyoe hasil persatuan dan kesatuan terlaksananya dakwah. Mak dan ayah sekalian yang mulia dan yang terhormat, malam nyoe geutanyoe taperingati Maulid na, nyan seuôt hai bék teunginggik gob. Maulid Nabi. Meunyoe meunan malam nyoe geutanyoe tapreh Nabi Muhammad. Pakon tapreh Nabi Muhammad? Karena ka lheueh geupeugah, sibeurangkasoe nyang ipeugét Maulid Nabi geupeugah. Wa nuqila an ba'dis salaf, jam'iyatul maulid jam'iyatul masyhudah, geupeugah lam kitab nyoe. Sibeurangkasoe ipeugét saboh perkumpulan Maulid Nabi. Nyoe perkumpulan nyoe jam'iyatul masyhudah, geupeugah lam kitab, perkumpulan yang disaksikan oleh semua yang ada di langit dan yang ada di bumi. Sabab watée ka tapeugét Maulid Nabi, pasti taundang ureuëng meudike. Watée taundang ureuëng meudike, pasti ureuëng nyan geubaca seulaweuet. Watée geubaca seulaweuet lé ureuëng nyan, la syakka annahu hadirun Nabi, hana jeuneh keuraguan keu han geujak Rasulullah, Rasulullah pasti datang. Nyan, malam nyoe seucara adat, droeneuh neupreh jamé, neupreh lôn, pada hakikat adalah tapreh roh Rasulullah. Sabab Nabi Muhammad meunyoe na ureuëng meuseulaweuet, pat mantong na majelis ureuëng meuseulaweuet, troh roh Nabi Muhammad. Sebagai tanda na hadirnya Nabi Muhammad bak malam nyoe, wa min alamati hudurih, sebagai tanda na hadir Nabi Muhammad, as-sakinatu wal waqar, wal haibatu wal jalal geupeugah. Meurasa teuntram jiwa geutanyoe nyang troh keunoe. Padahai na ureuëng sakét kadang i rumoh malam nyoe tanyoe mi. Talakée idin bak suami neuh, "Bang, lôn jak bak dakwah that malam nyoe beuh." Gét geuseuôt suami geutanyoe. Padahai geutanyoe barokon cit hana teupanggil taneuk jak keunoe, leubeh-leubeh na ureuëng sakét. Kadang-kadang cit droe teuh kureueng seuhat malam nyoe, tapi roh tajak. Na nyang geutanyoe malam nyoe tuwoe tatôb pintoe likot, lheueh tagunci pintoe keue tuwoe tatôb pintoe likot, tajak. Meunyoe barokon cukôp yo teuh geupancuri. Jeuneula teuhah yo teuh watée tawoe ka gadôh LPG 3 kilo. Ka ipeubloe, ka ipiep boh seureutôh. Pi malam nyoe, as-sakinatu wal waqar wal haibatu wal jalal. Geucok di Allah rasa keuteunangan geutanyoe nyang ka troh keunoe malam nyoe. Sapeue tan lé teuingat teuh. geupasoe dalam jiwa geutanyoe. Itu sebuah tanda na hadirnya roh Nabi Muhammad. Nyang keujeuet bunoe watée meuseulaweuet aneuëk geutanyoe hinoe geuyue dong mandum. Keupeue geuyue dong mandum? Untuk tahormati dan tahargai nyang bahwa keudatangan roh Rasulullah. Nyang keujeuet bunoe keunan aneuëk geutanyoe nyan watée yue dong geutanyoe mi bunoe watée meuseulaweuet na kan? Tadong mandum bunoe. Keupeue tadong? Tahargai, tahormati roh Nabi Muhammad troh. Ya Nabi, salam alaik. Ya Rasul, salam alaik. Ya Habib, salam alaik. Salawatullahi alaik. Badan di Nabi beujroh tan seudang, raya uma nyang keumang u dada. Takeuneuk panyang nadum geularek, gigoe neuh lintek nadum meujangka. Sapai neuh bulan nadum teurawon, sapai neuh bulan nadum teurawon. Aneuëk jaroe cut nadum teuupa, kulét neuh putéh meujampu mirah, siulah-ulah buleuen purnama. Nyan Nabi nyang troh bak teumpat tanyoe malam nyoe, Teungku. Nyang keu nyan, Nabi ureuëng jih hana that rayeuk, hana that ubit, seudang Nabi ureuëng jih. Watée takalon Nabi geupeugah, Teungku, dalam kitab Sirah Nabawi, Nabi seudang ureuëng jih, agak teugab teudong, agak raya u manyang meukeumang u dada bacut, soe nyang kalon tuboh Nabi semuanya manusia merindukan ingin memeluknya. Pakon? Karena ingin memeluk tubuh Rasulullah, karena Rasulullah tuboh neuwangi. Iteubiet reuôh Nabi bèe kasturi, iteubiet reuôh lakoe tanyoe bèe hanyi. Karena nyan umat Nabi. Nabi raya u manyang keumang u dada. Ôk Nabi agak ikal, Teungku, patah manyam bahasa geutanyoe. Hana brat teupat, hana brat meubuliet, patah manyam. Ôk lakoe tanyoe mi patah manyam, boh gutée meuseureungam. Karena itanyoe umat Nabi. Takue Nabi panyang lagée geularek, gigoe Nabi lintek lagée meujangka, saré igoe Nabi cukôp tari. Beda ngon igoe tanyoe sineuk ukeue peuet likot lagée igoe Yamaha. Mai tanyoe pat kiban tateuoh teuma, ka keuh meunan. Produk siap jadi tanyoe. Ka, óh lheueh nyan Nabi sampai geubulat lagée teurawot, aneuëk jaroe cut lagée teuupa Nabi. Luwen that aneuëk jaroe Nabi, aneuëk jaroe geutanyoe gét atot teubée musém keunong sa, neungieng mi. Óh lheueh nyan Nabi kulét geuputéh meujampu mirah seolah-olah bulan purnama. Nabi lagée buleuen purnama hi, tari that, ganteng that. Seuôt sidroe ureuëng, Teungku, man di antara nabi dan rasul geupeugah nyang paleng ganteng, paleng tari kon Nabi Yusuf. Nyang tari Nabi Yusuf, tapi peuleungkap tari na bak Nabi Muhammad. Jroh that Yusuf nanggroe Kanaan, aneuëk Yakub masa saboh rohan sideusaban ngon Rasulullah. Leubeh lom ceudah Nabi geutanyoe han sideusaban ngon Rasulullah. Leubeh lom ceudah Nabi geutanyoe. Nabi geutanyoe khatamun nabiyyin, kesempurnaan segala nabi-nabi, imamur rusul, imum segala rasul-rasul. Maka malam nyoe geutanyoe tanpa tersengaja ka meunoe neupeugét lé Allah Taala deungon grak teukeudi-Nya, roh tameusapat keunoe tajak preh tamu nyang agong. Siapa? Roh Nabi Muhammad. Pakon tameuhabéh-habéh Teungku di Aceh ka 4 buleuen peugét Maulud Nabi? Bak gob Teungku 12 Rabiul Awal sagai peringati kadang, tapi di Aceh mulod, mulod sa, mulod dua, mulod lhèe, sampoe mulod peuet Teungku. Meuhabéh-habéh Teungku. Bahkan buleuen, peuet buleuen di Aceh Teungku, buleuen pembunuhan segala ayam dan bebek. Manok asai ka troh 12 Rabiul Awal ka ipokat ngon-ngon ni ka habéh geutanyoe kali nyoe. Nyoe inoe gampông nyoe Teungku icot iboh nyoe geupaih bak geuchik leubeh kureueng 200 boh kaka. Meunyoe 200 boh kaka na mulod inoe meulimong goe miseue bak balai pengajian, bak meulasah, bak masjid, bak dayah. Lam saboh-saboh kaka mantong reubah manok Teungku limong boh meuninggai iték meupeuet, ci neubayang padub boh jaweueng awaknyan meulayang. Jai that-that. Adak meugeupeugah geutanyoe lam 15 thon geupeugöt miseue kan, geutanyoe geulantoe iték sigoe-goe Teungku. Payah tageutie ban moto peulangi poh 3 malam tabalap sagarat troh jatah. Ya, nyoe tameuhabéh-habéh, péng hana takira. Di aneuk muda pih bak peugah acara nyang lagèe nyoe rupa keubah buet-buet droe. Tanyoe nyang mukat tôb keudè-keudè, droeneuh mi ureueng inong kadang suami droeneuh nyang jak u laôt. 15 uroe sigoe geutreun bak bot geujok péng 2 juta, nyoe pat tameukauri peugöt mulod. Hai mai geukheun. Droeneuh thèb thueb, neujak lé u keudè nyoe, hana i keudè nyoe, neujak u pucôk alu, hana u pucôk alu, neujak i ku alu, hana i ku alu, neujak u uram alu. Dan wét-wét hana meurumpok, na nyang peureunah rhot lala alu. Ulèe nyan troh Bireuen jak jak beulanja, suami droeneuh kadang supir moto bus, sibuleuen sigoe geuwoe geujok péng. Awak lheueh nyan kadang suami droeneuh supir L300, suami droeneuh kadang ureueng keureuja tugas i luwa, tugas neugara, han ibi cuti untuk woe peugöt mulod, ijok péng bak droeneuh, droeneuh neujak mita nyoe, neujak mita jéh, dumpeue segala macam, neujak beulanja neupeugöt mulod. Pakon reuôh geutanyoe hana tathèe teubiet Teungku? Sabab tateupeue na keuteunangan dalam jiwa geutanyoe Teungku. Nyoe seupôt produk habéh plueng-plueng. Le that aneuk miet agak icok iboh nyoe mi, peue hana beurlaku kabeh noe nyoe? Hah? Hana Pak Geuchik? Le droe nyoe. Hana peue-peue, ukeue le suara anteuk jeuet ék lom. Ka ilèe. Ya, neukalon, as-sakinatu wal waqar. Maka merasa tenang jiwa teupakon, rupa jih geutanyoe ka menyatu dengan diri Rasulullah. Artinya geutanyoe udeb Teungku sekalian hana meusigoe ngon Rasul. Hana pernah tateumé duek ngon Nabi, geutanyoe tapeugah haba nyang berhadapan. Meuribèe thon nyang ka u likot keulahiran Rasulullah, geutanyoe uroe nyoe tadeungoe nan. Ngon nan Nabi tadeungoe. Geutanyoe meulampiaskan keugeumbiraan geutanyoe. Geutanyoe Teungku meugeumbira seuluruh apabila seulawat dibaca, geutanyoe ibeudôh bulèe di Teungku. Hana tathèe abéh hareuta dan teunaga, pakon? Kareuna tateupeue nyang bahwa donya nyoe adalah hana treb. Nyang peusiapan nyang geutanyoe butuhkan adalah singoh mulai tarôb lam kubu sampoe di yaumil mahsyar. Nyoe nyang peunteng mi. Maka keuhadiran geutanyoe malam nyoe tameulakée bak Allah mi, beujeuet keu pangkai geutanyoe lheueh tawoe bak mulod eunteuk keuhidupan dalam donya dan beujeuet keu modal watée tawoe bak Allah. Nyoe nyang paleng peunteng. Meunyoe udeb donya Teungku ka seb hana treb tanyoe, Abu. Tanyoe Pak Geuchik na umong teuma 60 uroe nyoe, geukoh 15. Paleng teuga udeb teuh kan 70 thon. 80 thon, ikurong 10 thon Teungku teukeudi na udeb hana hi lé ureueng Teungku, hi Chevrolet masa konflik ka. Punyueng hana lé fungsi, aneuk mata mèt-mèt sagai han deuh lé taeu. Lheueh nyan teuh talôb lam kubu eunteuk hideh treb udeb, Abu. Sigohlom kiamat donya, sigohlom neuhanco donya nyoe di Allah Taala neupeutron kiamat, maka meuribèe thon taduek lam kubu, leubeh treb udeb lam kubu daripada udeb lam donya cak iboh nyoe. Nyang keujeuet bèk that tameuhabéh-habéh ngon donya. Watée that tameuhabéh-habéh ngon donya, geuculok di dalam donya singoh hai tatanggong jaweueb. Maka malam nyoe tameulakée bak Allah. Nyang hadir geutanyoe malam nyoe, heundaknya malam nyoe, walau lôn kon spesialis, dokto spesialis, walau lôn hana lôn buka apotik, malam nyoe lôn meulakée bak Allah, malam nyoe lôn jak keunoe, adak keu han puléh Teungku hana resep nyang lôn ba, mudah-mudahan beumeuubah ngon ubat seumaloe mantong. Alhamdulillah ka jeuet. Sabab Teungku meunyoe lôn jak dakwah, peue dakwah lam dayah, Pak Waled, padub boh glah tanyoe ka icok juara awak nyoe. Hana dakwah inoe Teungku, ubeuet hase tadakwah lam dayah. Pakon ubeuet hase? Tayue duek bak ureueng ka duek, faedah jih ubeuet, silakan neuduek. Geuseuôt, memang ka kuduek. Tapeubeuet ureueng nyang ka jeuet beuet, silakan beuet, memang malem, malem lôn ngon ureueng seumeubeuet. Istilah jih meunan lah kira-kira. Cuman peue Teungku, nyang peurtama jak tueng beureukat sagai malam nyoe lôn, lôn jak gidong keunoe bak dayah Lampôh Waled nyoe, beuseureuta lôn jak silaturahmi. Ada pih lôn peugah sikrek dua, mudah-mudahan tameulakée bak Allah, beuubah ngon wab seumalo mantong ka jeuet Teungku. Sabab seumalo nyoe peunteng si jih. Nyan eu lagée tapoh uleue, nyan eu Teungku. Tapoh uleue, tatak ngon parang putôh sikan sahoe iplueng, mantong iplueng-plueng Teungku. Tapi ngon seumalo ngon geuleupeuek meuria, tap tapéh bak ulée bacut sagai Teungku, nyan muwat-wat maté ju jih. Nyang keujeuet seumalo peunteng. Ya, nyang keujeuet agama sigoe-goe payah taba ngon seumalo. Toh contoh taba ngon seumalo, tapeugah hadiah-hadiah nyang lagée nyoe, tapeulomba aneuk-aneuk miet. Óh lheueh nyan, ka geujak mak lagée angin ngon teuk, na meurumpok hadiah aneuk lôn peue hana. Ya, berarti ngon seumalo. Ka geujak pasti. Ya, ka ilée. Mi dan ayah sekalian yang mulia dan yang terhormat. Nyoe duek geutanyoe malam nyoe mi nyan droeneuh duek dalam bon nampaknya ipat lom nyang muda-muda ipat duek nyang cit lam bon mi itoh ujeuen tanyoe geupeugah han geubi jak saho, walaupun aneuk batée rhot i langét geupeugah han geubi jak saho. Bék kajak saho eunteuk nyan. Ya, teukeudi toh ujeuen mi neuduek aju hinan. Alhamdulillah, insya Allah lôn pasti han bulut. Droeneuh bulut. Mana lôn hinoe insya Allah han bulut. Taduek aju, pakon? Karena geubayeue di Allah duek tanyoe adoe meutuwah malam nyoe. Geubayeue. Ho geubayeue? Singoh di akhirat. Meunyoe jinoe donya nyoe, jinoe donya nyoe jinoe, mata uroe jinoe, 156 juta kilometer mata uroe jinoe. 156 juta kilometer ateueh ulée. Teuma hana neupatéh mi neupeusapat utôh singoh ubena Meulayu ujong jih Blang Gandai, sampoe troh keudeh u Bireuen neupeusapat meter neuék u langét ngon RBT neujak sipat nyoe pukon. 156 juta kilometer mata uroe jinoe meunyoe ibleuet uroe lagée barosa, ibleuet uroe teuga that. Nyan teuk aspal nyan meuhana tasôk silop nyan hai tajak, Bu. Meuhana tasôk bajée hai tajak. Ci tabayang singoh biat datangnya kiamat. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qalal insanu ma laha. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Apabila geugoncangkan langét ngon bumoe nyoe dengan goncangan yang satu, dengan goncangan sedahsyat-dahsyatnya, wa akhrajatil ardu asqalaha, bumoe mengeluarkan lahar dan beban-bebannya, kiamat, tibalah kiamat. Watée kiamat singoh. Mata uroe kon lé 156 juta kilometer ateueh ulée teumi lagée lam donya. Meusampôh ngon ujong ôk geutarek di Allah. Meusampôh ngon ujong ôk. Mata uroe-uroe nyoe 156 juta kilometer payah tageusé mi hai tateuk. Mata uroe di akhirat meusampôh ngon ujong ôk. Reuôh manusia di kala waktu itu geupeugah, "Oh, takue ateueh tamanoe." Nom ngon reuôh geupeugah. Óh lheueh nyan tabeudôh tabeurangkat lam blang padang mahsyar. Nyan lam blang padang mahsyar nyan teungku geutanyoe mudarat that-that tamita bantuan. Nyoe keunyoe duek malam nyoe geutanyoe. Nabi Muhammad watée tameuseulaweuet bunoe troh roh neuh beserta dengan pencatat amalnya geutuléh nan droeneuh bu. Geutuléh, geutuléh, geutuléh mandum. Singoh di yaumil mahsyar, tajak seutôt, tajak mita syafaat. Ubena bandum ureuëng tameurumpok, bahkan ngon nabi ngon rasul singoh. Meusidroe manusia hana nyang bantu geutanyoe, keucuali tok Nabi Muhammad. Tabeudôh tajak bak Nabi Allah Adam. "Adam, kamoe nyoe kon nyoe cucoe droeneuh." Tanyong Nabi Allah Adam, "Pat tinggai?" "Cak iboh, i Bireuen." "Ah, ka beutôi, teuma neubantu lôn uroe nyoe hana meuho jak. Harôh-harôh that keuhidupan kamoe nyang na lam blang padang mahsyar." Seuôt Nabi Allah Adam, "Gata memang cucoe lôn, hai cucoe meutuwah. Tapi meunyoe bak uroe nyoe talakée bantu, lôn lakée meuáh, lôn buet jaroe 10 di ateueh ulée, lôn hana bantu. Hana bantuan bak lôn. Lôn pih pernah bersalah dengan Allah," geubi alasan Nabi Allah Adam. "Baroe jéh lôn roh lôn pajoh boh khuldi dalam syurga dengan dua istri lôn. Akibat rayuan Iblis laknatillah, geucok lôn geupeutreun u nanggroe Hindia. Geucok Siti Hawa geupeutreun u nanggroe Jeddah. Geucok Iblis geusumpom lam laôt nanggroe Basarah. Lôn meudosa ngon Allah. Entah ka geupeumeu'ah, entah gohlom, maka uroe nyoe lôn han jeuet lôn bi dan han jeuet lôn bantu syafaat keupada ureuëng gata. Lôn lakée meu'ah. Meunyoe uroe nyoe nafsi-nafsi, meunyoe uroe nyoe adalah meukleh-meukleh, meunyoe ikheun ngon basa Inggréh, mengklus-mengklus. Hana bantuan. Tabeudôh tapeukeue lom, meurumpok lom ngon nabi laén, meurumpok ngon Nabi Allah Musa, "Ya Musa, bantu kamoe. Kamoe nyoe butuh bantuan, hana meuho jak, hana meuho peukeue, tutong that bantu kamoe." Bak watée nyan Nabi Allah Musa neukheun, "Lôn lakée meu'ah beurayeuk that meunyoe uroe nyoe hana bantuan bak lôn. Lôn seundiri watée tinggai lam keurajeuen Fir'aun jameun. Dua droe ureuëng, sidroe Bani Israel, sidroe Bani Kipti, roh lôn teupeu meuprek-prek labée, maté saboh. Maka jaweueng gob lam reugam lôn saboh, entah lôn ka geupeuamphon lé Allah desya, entah gohlom, hana lôn teupeu. Maka bantuan bak lôn hana." Macam-macam alasan. Óh lheueh nyan tajak meurumpok lom ngon Nabi Allah Ibrahim, "Ya Ibrahim, neubantu kamoe, ya Nabi Allah Ibrahim." Seuôt Nabi Allah Ibrahim, "Ilôn brat that salah ku jameun, kuproh patong, kucok kampak, kulhat nyang bak rayeuk saboh, tatanyong lé awaknyan soe proh nyoe, hana ilôn, angka bos nyan nyang tukang proh nyan kupeugah, padahai nyang keu lôn tukang proh. Ilôn pih iyo kukeu Allah uroe nyoe, hana pat lakée bantu." Meusidroe hana soe bantu bak watée nyan. Ka kheueh malaikat Jibril bak watée nyan neukalon ubena bandum umat Muhammad ka abéh meuteung bayeung jak mita bantuan, hana soe bantu meusidroe mi. Neujak neupeugah bak Nabi Muhammad, "Ya Rasul, umat droeneuh Muhammad, umat gata Muhammad ka abéh meuteung bayeung jak lakée bantuan bak ureuëng laén, meusidroe hana soe bantu Muhammad." Ka kheueh bak watée nyan Nabi Muhammad neukheun, "Cok lé gata, halau keunoe ubena umat lôn mandum, peugét garéh bandum ubena ureuëng nyan, lôn nak kalon nyang toh umat lôn nyang seubeunarnya dan nyang toh nyang kon umat lôn nyang seubeunarnya." Nyang gatoe teuk Teungku, 120 boh saf i nanggroe akhirat singoh, i blang padang mahsyar. 40 boh garéh Teungku, 40 boh saf, nyan umat nabi laén meujampu-jampu mi. 80 boh saf, umat Nabi Muhammad, meusapat bandum. Nyan keuh inan meurumpok syafaat. Meunyoe meunan peurjalanan geutanyoe Abu bacut barô nyoe. Mulai dari alam roh geutanyoe taudeb. Alam roh geutanyoe taudeb, bak watée nyan geutanyoe tameusapat bandum. Tapandang, takalon deungon dua mata ateueh Nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Uma luar biasa mangat mi watée takalon, that indah. That indah Nabi Muhammad. Gohlom nikmat nyang geubi di Allah dapat tapandang deungon dua bola mata geutanyoe langsong diri Rasulullah, diri Allah Taala. Itu sebuah nikmat yang paling besar singoh watée geubi syurga. Ka, nyan, meunyoe meunan Teungku, peurjalanan geutanyoe jiôh. Nyang peurtama udeb alam geutanyoe leubeh kureueng meunyoe tacok gasa-gasa 16 boh alam taudeb Teungku. Nyan kalon keu jih bék meu'en-meu'en lam donya. Nyang peurtama alam roh. Alam roh nyan geutanyoe na bibet nyan dalam tuboh, dalam bruek teuôt geutanyoe ureuëng agam. Nyang muda-muda, nyang gohlom-gohlom meukawen nyan jak mita péng aju jeulamé jak meukawen laju nyan na roh gob dalam teuôt awak kah, hana peue kajangak keunoe. Jak meukawen ju bék gadoh ka peuplueng-peuplueng watée seupôt keu aba bak bakso makci. Mita péng aju. Droeneuh ureuëng inong pih, halo mi, oh. Droeneuh ureuëng inong pih watée troh linto pulam ureuëng dayah troh inoe, neutulak aju keudeh murah-murah, bék neujak peutheun 20 manyam, keu mangat that bloe meu. 4 juta 80 ribée yum meu. Meunyoe neupeutheun 20 manyam ci neupike sigoe. Göt tabloe pabrik peudeh na siuroe na seutoran 2 boh hektar. Hai tem meukawen lé ureuëng aneuëk muda jinoe 20 manyam, 15 manyam, 10 manyam, item éh meulasah keudroe, meu'en cip-cip dang-dang teungoh ni. Ah, maka jih neutulak aju keudeh lhée-lhée manyam siteungoh pulam ban eu teungku dayah uma malam peurtama geuwoe geuék u meulasah geuazan, iwoe pangkai teungku lagée 20 manyam. Adapun nyang meuhai teungku nyang tameukauri lhée boh leumo tasie taundang ureuëng saboh keucamatan watée iwoe ngon Pajero teungku, Pajero Sport plak bluih itamong rumoh. Malam peurtama kon i rumoh, pat cit lam cintra ideh Bireuen ka idrop ka gen sabe geutak geulit ma geuh. Sibuk gob hinoe icot iboh dua uroe dua malam peusiap meukawen eungkong nyan. Nyang lhèe manyam Teungku malam phôn meukawen ijak aju meulasah syak biék aju keu Teungku Imum, oh linto ka troh keunoe cok iboh, azan tiga keu. Ya, geujok miet. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Linto murah. I seumeujid, i azan, i droeneuh neuplueng bagah-bagah manok-manok hana lé neupeulôp, neutamong u dalam, neujak neuduek rab binéh lakoe. Ayah, ineuk, ineuk, meulasah ineuk, peue lé kah kadu-kadu lut paké. Ineuk, meulasah aneuk lôn, aneuk lôn. Pak aneuk kah? Meulintèe lôn. Aneuk Teungku seunang that. Iwoe u rumoh malam peurtama itok-tok pintoe, "Assalamualaikum." Aneuk geutanyoe ka ipreh likot pintoe, "Alaikumsalam." Siap itamong, ibuka pintoe, broh, itamong linto dalam. Watèe itamong dalam, iduek ngon aneuk geutanyoe, Teungku. Aneuk geutanyoe pih na beuet hinoe, Teungku, linto pih na beuet. Ikheun, "Bang, bèk ilèe taéh jeuet." Ya, hana éh ilèe kan. Ikheun lé linto, "Peubuet teuh teuma." Tabeuet meudua boh ayat. Ha, ilakèe beuet meudua boh ayat. Itanyoe teungoh tacok ranub ideh ka tuha, aneuk ideh bak pintoe teungoh dua ngon lakoe, geureuduk lé, geureuduk lé. Tadeungoe putra ipeugah dua i dalam. Ikheun linto, "Jeuet." Tapi bang, kan droen tukang beuet, lôn tukang boh arti jeuet. "Jeuet," ikheun. Imulai linto. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Linto murah. Linto lhèe manyam siteungoh. Itanyoe taduek rab binéh lakoe, tadi tapunyi apa lakoe teuneuk, la ilaha illallah, pakai beuet. Keu lakoe mupu tai jih, gai ureueng kontak, ka deungoe lé putra ipeugah, "Ibeuet." Bismillahirrahmanirrahim. Oman bak ibeuet, di geutanyoe tadeungoe, geukheun lé ma ineuk, ilèe ko lagak su linto hana rugoe murah. Aneuk kiban, ka lagèe droeneuh 20 boh kalender ka maté, bismillah hantom kudeungoe. Baroe nyan na sigoe neukheun qul huwallahu ahad, meutuka-tuka. Igoe ikheun qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, iron wa lam yakun ahad kufuwan lahu neukheun. Aneuk kiban meulintèe lôn, iseuôt aneuk geuh inong. Aku berlindung dari godaan syaitan yang kena kitu. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih. Karena tong lakoe. Lagi sayang-sayang. Aneuk Teungku, iwoe pangkai demi kat, mangat até lupi, até tahan ayo teuh. Tamita linto nyang saboh macam geutanyoe, teulat tabeudôh éh bacut ka icu LPG, jak bloe boh 20, jiboh 100. Teuta crôh eungkôt geutanyoe tapeuudép gah hana lé udép, tapéh-péh silang karab putôh ban ta-eu lét ma ka ipeuplueng tabong. Nyang keujeuet, ya, bèk peuteun-peuteun jih. Meunyoe teukeudi, ya, troh ureueng-ureueng amalem, teungku-teungku, nyang malam nyoe ka ku iklan, jeulamé beumurah. Peungumuman, malam nyoe jeulamé dicot iboh ka murah. Hah? Malam nyoe, pane teumé meukawen malam nyoe? Singoh pih lom. Ya, ka. Kembali bak dasar. Nyan, udép lam blang padang mahsyar. Ka mubaréh geutanyoe bak watèe nyan haru-hara. Butuh bantuan bandum geutanyoe. Watèe butuh bantuan mandum geutanyoe, tabeudôh tajak. Karena alam udép geutanyoe persiapan cukup tinggi, adoe meutuwah. Gata nyang muda-muda bèk tapike udép nyoe 'oh noe gohlom. Mulai dari alam roh, 'oh nyan alam kandongan. Taduek lam kandongan ureueng syik geutanyoe 9 buleuen 10 uroe. Geupeuteubiet di Allah dalam ruang yang begitu sempitnya dengan gaséh sayang, secara logika si hanjeuet lahé teuh. Tapi Allah Taala geupeuteubiet geutanyoe dalam rahim ureueng syik teuh. 'Oh lheueh nyan nyang keu lhèe troh geutanyoe bak alam keunoe, alam donya. Alam donya hana trép geubri. Nyoe keu nyoe istimewa umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad mi istimewa geubri, beda ngon umat Nabi nyang laén. Umat Nabi Muhammad geupeugöt umu paneuk-paneuk. Andai geutanyoe geupeugét keu umat, umat Nabi Adam mi 1000 thon udeb, 900 thon tapeubuet desya, dit na jatah neuraka keupada geutanyoe. Tapi umat Muhammad udeb 60 thon, koh 15 teungku sigohlom balek. Óh lheueh nyan dit nan nyang tapeutanggong jaweueb. Óh lheueh nyan umat Nabi laén geupeugét raya-raya badan. Umat Nabi Allah Musa ubé-bé raya ureuëng. Umat Nabi Muhammad geupeugah ubit-ubit. Keupeue geupeugah ubit, geupeugah lam kitab, supaya mangat dit eumpeuen takue. Watée ka dit makanan, péng hana le habéh. Hawa teuh bakso tajak u keudè 15 ribée ka troe teuh. Meunyoe geupeugah geutanyoe ubé-bé umat Nabi Adam ataupun umat Nabi Musa, nyan tajak u keudè bakso teungku, kon saboh payah tapajoh bakso, keudè-keudè payah tapajoh ureuëng-ureuëng meukat bakso gohlom troe teuh. Nyan umat Nabi Muhammad. Óh lheueh nyan geutanyoe umat Nabi Muhammad istimewa geupeugah, geupeulahé di Allah, neupeujeuet di Allah bak akhé. Óh lheueh geutanyoe hana lé umat, kiamatlah donya. Andai geupeugah umat peurtama sampoe 'oh noe hat, dit na ribée thon ka talôb lam kubu, treb that-that ka. Umat Nabi Muhammad geupeugah bak akhé, maka sibarangkasoe singoh nyang lahé pada akhé geutanyoe nyoe, maka kiamat donya. Watée kiamat donya, umat Muhammad nyang peurtama awai geubangkét di antara umat-umat nyang laén. Lheueh geubangkét Nabi Muhammad, geubangkét umat, dan umat Muhammad nyang peurtama tamong lam syeuruga, hanjeuet umat laén. Meunyoe meudesya, urutan peurtama umat Muhammad lôb lam nuraka. Nyoe hebatnya umat Nabi Muhammad. Ka, meunyoe meunan duek geutanyoe malam nyoe ni, puatra. Tameulakée bak Allah nyang ka taduek malam nyoe lam bon nyoe, beugeuteuka di Allah singoh. Duek geutanyoe nyoe singoh beugeupeuleupi di Yaumil Mahsyar, watée mata uroe sijeungkai ngon ujong ôk geutanyoe. Maka geupeugah, na tujoh boh golongan manusia geupeugah, nyang geupeuseulamat singoh lam blang padang mahsyar. Watée ureuëng laén ju utak dhek dhok, iteubiet reuôh óh takue, tapi ureuëng nyan seulamat lam blang padang mahsyar, seulamat bak titi siratal mustaqim, tamong lam syeuruga. Toh, nyang peurtama, imamun adilun, imum nyang adil geupeugah. Ureuëng nyoe seulamat lam blang padang mahsyar. Kiban imum nyan? Peumimpin. Peumimpin negara, presiden, peumimpin propinsi, gubernur, peumimpin kabupaten, bupati, peumimpin keucamatan, camat, peumimpin gampông, Pak Geuchik, nyang Pak Geuchik, halo Geuchik, droen peumimpin gampông. Beuga akai, meuhan geupoh singoh lheueh geupiah. Beuga akai, bék brok-brok akai. Nyoe kudeungoe informasi bak koran cukôp le ka geuchik, ka ipeusapat, ka saboh reugam, ka iculok lam sel. Abéh péng desa bak Pak Geuchik. Pak Geuchik nyoe alhamdulillah hana rukok mantong kalon hana meuyakinkan. Meunyoe le péng pasti ka rukok nyan, rukok meuhai. Maka beuhati-hati, nyoe peumimpin. Maka peumimpin nyang paleng rayeuk seubeunarnya kon presiden. Peumimpin nyang paleng rayeuk seubeunarnya kon gubernur, kon bupati, kon camat. Soe cit? Keupala keuluwarga nyang dimaksud. Kullu mas'ulun. Tieb-tieb geutanyoe kullukum. Nyoe tieb-tieb geutanyoe geumita peurtanggongan jawab. Lakoe-lakoe nyan peumimpin nyang paleng rayeuk. Sabab peumimpin presiden rayeuk, tapi ata lahé lam KK gampông, baru takirém keudeh. Camat rayeuk, ata lahé lam peumimpin gampông, baru takirém keudeh. Gét ngon hana gét, keusimpulannya adalah hinoe lam KK gampông ilée phon. Maka peumimpin lakoe-lakoe droeneuh mi nyan peumimpin lam rumoh tangga. Beuadé geutanyoe ureuëng agam. Halo? Beuadé geutanyoe jeuet keu ureuëng agam. Bék ngon gob gét teuh. Watée tateubiet lam gampông, taduek bak keudè kupi gét ngon gob. Troh ngon peurumoh droe tu rumoh tapeugah haba ka lagée mubalik Zabaniyah. I peurumoh geutanyoe watée ngieng geutanyoe seuram, yoi. Padahai suami istri geutanyoe lam keuluwarga. Nyoe beuhati-hati, peumimpin beuhi. Maka malam nyoe lôn kalon alhamdulillah peumimpin ka hi. Na aneuk bak dayah, nyoe ka beutôi-beutôi geutanyoe sibagai peumimpin. Arahkan aneuk geutanyoe bak peundidikan. Pakon? Geutanyoe geupeutanggong jaweueb singoh di hadapan Allah. Nyoe uroe nyoe kiban takalon, Donya uroe nyoe, Abu, dit na ka tingkat donya uroe nyoe. Donya uroe nyoe donya haru-hara, donya hampir meuakhé. Labang ka abéh teusuet saboh-saboh. Labang donya ka abéh teusuet saboh-saboh. Ulama beurangsur-angsur geuwoe bak Allah. Ini sebuah bertanda ulama pewaréh Nabi, ulama labang nanggroe. Watée labang ka abéh geusuet di Allah Taala, ingat nanggroe nyoe donya sedang menderita, teungoh grek grok. 2019, tanggai 12, buleuen 12 2019 phon sampoe 'oh noe hat masa, deretan seuderetan ulama lagée neujak umrah, lagée neumupakat, jak tajak, sang-sang seolah-olah meunan gohlom tateumé lam thon-thon awai sigohlom nyan. 2019, buleuen 12 2019, meuninggai Ketua MPU, Profesor Doktor Muslim Ibrahim, MA phon, Ketua MPU Aceh. 2020, 14 droe ulama geucok pulang di Allah. Itanyoe mantong silo-silo. Nyang gohlom seumayang mantong mulai gohlom seumayang. Igob ka jak beuet 3 minggu meudua malam ataupun 3 minggu meudua jeuem. Itanyoe hana mulai lom jak beuet. Ibadat gohlom mulai tingkatkan. Padahai donya nyoe teungoh sangat mengkhawatirkan. Pakon reun-mareun donya? Dengan berangsurnya ulama geucok pulang di Allah. Tanggai 10 buleuen 1 2020. Nyan tanggai 2020, 14 droe ulama geucok pulang di Allah, Abu. Abu Matangkeh geucok pulang di Allah. Abu Matangkeh ulama karismatik soe nyang hana turi. Tanggai 10 buleuen 1 2020 woe bak Allah. 3 uroe keumudian geubeurangkat Abu Najib dari Lamno, Teungku, tanggai 13 buleuen 1 2020. Ulama-ulama rayeuk. Ilikot nyan, Teungku, hana treb pimpinan dayah Darul Wusta, tanggai 17 buleuen 1 2020, 4 uroe lheueng. Pimpinan dayah Darul Muta'allimin, Teungku, Gampông Ujong Padang, Aceh Selatan, lôn tuan baleue mantong ideh, Teungku. Abu Hamid Laduni geucok pulang di Allah. Óh lheueh nyan hana treb tanggai 22. Dari tanggai 17 keu tanggai 22, Walid di Cut geucok pulang. Ilikot nyan hana treb, Teungku, tanggai 28 buleuen 1 2020, meusiuroe geucok pulang ulama dua droe mi. Allahummaghfir lahu, Abon Kota Fajar ngon Abon Ridwan, pimpinan dayah Takengon, teutiek-tiek dayah dum bibiraya tinggai. Óh lheueh miyueb nyan hana treb, Teungku. Ayah Leugeue Peureulak, mi tajak u Peureulak nyan sigohlom tabelok keudeh na meulasah saboh tupat nyang ubit raya dayah tinggai. Ilikot nyan, Teungku, hana treb, Teungku, Abon Marzuki, Abon Marzuki, Abu Tanoh Mirah. Woe bak Allah. Ilikot nyan, Teungku, woe bak Allah Taala, Aceh Utara geumpar di kala waktu itu, tanggai 16 buleuen 12. Ya, geucok pulang. Allahummaghfir lahu. Abu di Paloh Gadeng. Imiyueb nyan, Teungku, hana treb, geutôb lé Abu Gurah Banda Aceh. 2021, lapan droe ulama geucok pulang tinggai dayah bibiraya. Geupeuphon lé Habib Ba'lawi nyang na masjid nyan, nyang na masjid di Aceh Timu, Habib Ba'lawi. Ilikot nyan hana treb, seolah-olah geukawot, jak tajak kareuna toe di Aceh Timu. Sari geubeurangkat ulama Aceh Timu, Abu Krut Lintang, ya. Abu Krut Lintang, ureuëng yang sangat lantang berbicara, memutuskan hukum dalam setiap muzakarah. Soe nyang hana turi. Ilikot nyan Abu Matang Peureulak beurangkat, woe bak Allah Taala. Bahkan ilikot nyan, Teungku, lam saboh uroe, dua droe lom meuninggai ulama thon 2021. Soe, Teungku? Tanggai 3 buleuen 6 2021, Abati Abah Buloh ngon Abu Kurok, Kecamatan Murah Mulia, Nyungka Gajah. Saboh uroe geuwoe bak Allah. Donya sedang tidak baik-baik saja. Ilikot nyan hana treb, geutôb lé Abu Keuniré. 2022, dua droe sagai geucok pulang ulama di Allah, hana le, ulée kudo ulama, tanggai 19 buleuen 6 2022, Allahummaghfir lahu, Abu Lhok Nibong woe bak Allah. Tasôk bajée bak watée nyan taneuk jak bak uroe reutôh Abu Lhok Nibong. Tanggai 27 buleuen 9 2022, ulée moto payah taputa keunoe, Teungku. Allahummaghfir lahu, Abu Tu neucok pulang di Allah. Itanyoe mantong sulu-sulu, tapike nanggroe nyoe mantong kong that bawot. Hana, ulama labang nanggroe. Meunyoe labang ka abéh teusuet sineuk-neuk, donya nyoe tunggu akan krek-krok anco hana treb lé. Watée lheueh nyan 2023, tateumé peuleueh lapah, ie mata tateumé sampôh. Ureuëng chik geutanyoe hana neucok pulang di Allah mungkin. 2024, nyoe thon nyoe berderet-deret limong droe ulama geucok pulang di Allah, Teungku. Tanggai 10, Teungku, buleuen 3, Abu Kumala beurangkat woe bak Allah. Abu Kumala, selanjutnya tanggai 4 buleuen 3 geucok pulang Abu Kumala, tanggai 10 buleuen 5 ka neuwoe Walid di Seulimum. Watée nyan tanggai 7 buleuen 9, Allahummaghfir lahu, tusôb woe bak Allah Taala. Watée nyan baroesa, Teungku, tanggai 5 buleuen 11 nyang ka likot, Abu Ishaq Langkawi cok pulang. Watée nyan baroesa baru dua uroe, Teungku, nyang ka likot, baru dua uroe, Abu Madinah, Allahummaghfir lahu, geucok pulang di Ulée Karéng. Watée nyan bunoe, Teungku, Ketua MPU Kabupaten Bireuen, Abon, cok pulang Panté Pisang. Tajeuet duek lom lam donya watée hana ureuëng nyan, han tajeuet lé. Tinggai sabe keudroe-droe teuteuek. Barang nyang geuhargai di Allah hana lé dalam donya, saban lagée geutanyoe mi, taneuk lheueh rumoh. Tapeuteubiet ilée televisi nyang lagak, tapeumeukleh. Pakon? Bék keunong eunteuk, bék reuloh. Tapeuteubiet merek Loren, Alga teumpat taéh, takubah deungon seucara beugét. Kulkas, takubah deungon seucara beugét, lheueh nyan takheun bak utôh, "Utôh, ka jeuet lheueh rumoh lôn." Ikheun lé utôh, "Sendok cikok na tinggai pat saboh, ka cara minét beukah babah, kiban?" "Hambo troh," ikheun. Nyang keuh tinggai peureute sendok-sendok cikok teuk, donya nyoe hana meutheun lé, Teungku. Maka nyoe keuh nyoe, peumimpin bak uroe nyoe sangat diandalkan, leubeh-leubeh peumimpin rumoh tangga, sebagai pengganti mereka-mereka nyang ka lheueh geucok pulang di Allah. Maka Walid hinoe beserta dewan guru, uroe ngon malam, reuôh ngon reuah, keuseunangan droe geuh hana lé geukira, keuseunangan aneuëk droe geuh hana lé geukira, keuseunangan ngon peurumoh hana lé geukira. Sidroe ureuëng nyang ka iseumeubeuet, ka ipeudong dayah, ka ipeudong balai peungajian, nyoe keuseunangan droe hana lé. Ka ipeuduek bak keuseunangan geutanyoe mi. Ka geupeuseunang aneuëk geutanyoe 90%, aneuëk droe hana lé seunang, Teungku. Geukheun lé umi kadang-kadang, "Teungku, tanyoe na pesta keuluwarga teuh di Banda Aceh, contoh, uroe Minggu, tawoe uroe Jumaat, jeuet tateumé meu'en-meu'en meudua uroe." Geuseuôt lé Teungku, "Alah hai umi, tanyoe beda ngon gob. Bila peureulée cit droeneuh mantong woe, lôn hanjeuet lôn woe, awak nyoe soe jaga dayah eunteuk, hana soe seumeubeuet, keuseunangan Teungku hana lé." Aneuëk gob bak waterboom sigoe minggu sigoe ijak jak manoe. Aneuëk Teungku, "Ayah, i gob ijak bak waterboom, ilôn hana kuwak manoe bak waterboom meusigoe." Geukheun Teungku, "Putra waterboom nyan nyak, manoe-manoe lam ié, jak grup lam kulah lheueh siat 5 minét, lheueh nyan teungoh lom, ka jeuet." Aneuëk Teungku lam lueng irigasi manoe, nyang pri, plup inom watée beudôh ka ulée ék ngon di sampéng hinan, ipeugeusé ulée ék, inom lom, untông hana ibeudôh, ipajoh ulée ék, dudoe inom. Hana lé keuseunangan, lôn pih ureuëng seumeubeuet maka lôn tuoh, leubeh-leubeh tapeubuet Teungku nyang peureute-peureute paramek nyang plueng-plueng tanyoe hinoe, peureute saridon nyoe ubat sakét ulée Teungku. Ibuliek ija krong roh gohlom ék beuet nyang balée jih kurtom-kurtom, ipeugét gon imeu'en bola, tom tum pom pum pom pum meunan. Ulôn taeu balée jih ka iputah-putah cicak, kurtom-kurtom, kurtom-kurtom. Dudoe hana lé karét, ka rhot u yup, iteumé peujampoh, jipoh cicak, hana keunong cicak, beureutoh lampu, 40 watt nyang ubé binoe, 50 ribée. Meudeh ka jeuet tabloe rukok meusaboh bungkôh, ka tabloe lampu aneuëk droen tokang péh, hana pun jangak keunoe. Hék buet seumeubeuet. Na tawoe siat barô taduek ka iklik balée jih. Meunan iklik Teungku di ureuëng itam meunyoe lôn lampu peureuseh poncong bak sagoe balée. Keupeue ka klik? Teungku jih ka icok punggong lôn. Aneuëk, troh bak punggong aneuëk droen payah geujaga, punggong droe Teungku ka meukurab han geuteumé jaga. Óh lheueh nyan ka balée jih teuma Teungku. Hai, peue ka peugét nyan, beuet laju. Kareuna ka geumeusu Teungku beuet laju ikun dok. Kafirin. Kafé kheun Teungku. Hai, bék kafirin sabe. Muslimin ikheun tiga-tiga. Hana. Óh lheueh ka iklik balée blah deh teuma, pakon ka klik, Teungku, jih ka icok ôn Quran lôn ka ilheueb. Keupeue ka lheueb ôn Quran gob? Kupeugét jét Teungku dua boh, kupupa-pupa ngon ôn Quran gob. Sigoe minggu ikra aneuëk gob habéh saboh ipeugöt-peugöt jét jih. Óh lheueh nyan itreun u yup. Teungku ka rhot kanser kuat troh u yup ilée beuh. Troh itreun u yup teungku, icok punggong ngon i wateuh. Tup, icok punggong ngon i. Ingon i wateuh. Au! Keujeuet, icok aneuëk lato-lato lom. Aneuëk teungku. Nyoe bu aneuëk miet. Nyang model saboh bagoe aneuëk miet, lheueh pajoh boh manok bunoe uroe, lheueh pajoh boh jengkol cukôp khieng bèe geuntot. Ijak teungku idong i sampéng awai idong, jiran geuntot jibuliet teungku lam nyoe. Jibuliet. Troh ngon ni. Nah, ibu. Uroe Rabu, uroe Satu jaga aneuëk gob. Ikheun teungku, kuat toh ié lé beuh. Oh, ya toh ié aju ikheun. Beudôh ya toh ié. Lam WC ié, itra ék. Tek beudôh teungku beungoh geu soe toh ék lam WC ié. Nyang ubé binoe teungku ék 2 kilo siteungoh geukuek teungku. Buet teungku. Maka geutanyoe uroe nyoe bèk tahina-hina teungku. Teungku hék that geuseumeubeuet, bèk tahina-hina ulama. Sidroe sapat teuk sagai geukeubah di Allah, bèk tahina. Sidroe ureuëng ka jihina ulama, nyang gampông nyan meunyoe na gampông nyoe teungku cak iboh nyoe nyang hina-hina ulama, nyoe beuncana geujok di Allah lhèe boh bandum tateumé rasa. Kon ureuëng nyang hina nyan mantong keunong, bandum sama rata. Yarfa'ullah barakata min kasbihim. Geucok beureukat usaha di Allah. Nyoe geucok beureukat usaha. Tapula campli nyan tangke mandum mulat. Tapula coklat ikab lé bana. Tuboh kayém sakét, peunyakét i meulangganan. Bèk an u rumoh sakét, meungkoh cupet hana lé péng payah mutang. Di ureuëng meukat-meukat teungku, cukôp göt lagot teungku. Tapi di ureuëng jak u laôt, dum roh eungkôt, tapi yum hana. Beureukat raseuki, harta hana lé geubi di Allah bak geutanyoe, bak teumpat nyang beumanfaat. Roh harta nyang na tamiliki lé geutanyoe bak teumpat-teumpat maksiet. Nyan seubuah tanda raseuki geutanyoe hana beureukat nyoe. Droeneuh mi na aneuëk neuh peuet limong. Nyoe ka hanjeuet jak sikula, daleh pih inoe na sikula. Neucok péng nyan neubloe keunoe, neubloe keudeh, neucok aneuëk saboh neujok bak kuliah keudeh u Banda Aceh, saboh u Jakarta. Saboh teungku S2 u Australia keudeh teungku. Ideh teungoh putôh-putôh boh manok Australia. Saboh teuk keudeh u Jepang teungoh ikat-ikat silop ideh ka putôh. Na aneuëk teungku saboh, nyang keuneuk kirém keunoe teungku nyang teubieu-bieu, teunggik-nggik, tayue jak, ya trét, tayue pajoh bu, i manoe, tayue manoe, ikat keuleumbu. Neubeudôh neujok keunoe keu teungku. Troh keunoe neukirém péng lam sibuleuen 200 ribée. Neukirém péng keu keudeh nyang S2 di Amerika ideh. Teungoh meurunoe peugah-peugah meusén, jurusan meusén. Ataupun jurusan nuklir. Teungoh peugah-peugah nuklir ideh. Nyang 200 ribée nyoe nyang geutuléh di Allah Taala, nyang beureukat raseuki droeneuh.